Persoalan, kalau nak dipiliah-piliah antaro antah jo bareh, bara banyaknyo bareh Minang yang harus kito cari kini ko, nak manjadikan kito baliak sabagai komuniti ataupun masyarakat yang ulung baliak. Ambo sanaraikan saketek, harap rakan-rakan setuju. Sifat marantau kito yang banyak ditulih oleh Pak Mokhtar Naim tempo hari, beliau lah wafat. Di situ ambo maliek, yaitu falsafah marantau tadi mamasyhurkan kito. Urang marantau ka Negeri Sembilan, urang marantau ka Sabah, marantau ka Brunei, marantau ka Narathiwat di Siam, marantau ka Singapura. Itu satu sifat yang sangat penting bak kato urang moden dan mustahak bagi awak cari baliak. Justru perantau-perantau yang ado kini di Amerika dan sebagainya, tahniah kepada usaha globalisasi, Saudara Burmadi Mandosiko, harus kita tatang tinggi-tinggi dan kita cari jalan baliak. Baa caronyo mancari kabanaran agar cadiak pandai di luar-luar sinan tu, tamasuak di Siak bagai, tamasuak di Jakarta ko, obor kaminangan itu dinaiakkan. Kito bukan nak basumpah dengan caro tak elok, bukan nak mangecek awak gadang, tatapi kito nak mangatokan kito ado sejarah sandiri. Dalam diri ko ado bara api yang buliah masiah kito tagakkan apinyo. Kok dituik waktu malam tadanga, tampak jaleh sirah jo kuniangnyo. Saudara-saudari, dari situ yang kaduo yang ambo pikia ialah tantang ibu kanduang cako. Mesti disemarakkan lagi. Sabab ibu kanduanglah dulu sabalun Parpatiah, sabalun Tamangguang. Kan legenda bakato, rajo dirajo turun sabalun tampak inyo sagadang talua puncak Gunuang Marapi tu, disalintuak dek ribut topan. Di situ, di Gunuang Marapi itulah asal usul kito. Tetapi dihurai kudian mangatokan awak berasal dari Alexander the Great. Itu legenda. Tasarah dek kito, nak tarimo ko indak. Tetapi satu parkaro lah wujud. Rajo Maharajo tabariang di kaki Gunuang Marapi bukan orang asal. Beliau datang dari Banua India. Yang asal ialah bundo kanduang yang banamo Reno di sinan. Sabalun kawin jo Maharajo, itulah ratu awak. Kato urang, yo. Tapi batua ko indak, pikialah di situ, legenda iko gadang bagi kito. Jadi, amak awak saisuak ratu tu lah. Nah, itu lataknyo kito besarkan semula. Bundo kanduang tadi. Di Negeri Sembilan pun ndak tahu urang tu. Ado disabuik di situ katonyo, Ibu Soko. Ibu Soko tu bukan buang lah tu. Tapi ndak samo istilahnyo. Namun, dengan adonyo marantau, adonyo kato-kato untuk mambesarkan ibu kanduang, gadang awak baliak. Katigo ialah adat kito. Yang Rasyid Manggis di Bukittinggi pernah mangatokan, "Adatu Minangkabau." Adat tu indak datang dari perkataan Arab doh. Adat tu datang dari perkataan adatu. Seseorang yang datu tinggi, elok, murni. Itu artinyo adatu. Jadi dipendekkan adat, kalau di bahaso awak adaik. Dalam hal yang demikian, dibesarkan baliak adaik kito. Sabab barundiang buliah, inyo rancak, bahasonyo cantiak. Apo lai nak awak tengokkan? Ampek, budi baso. Urang Minang terkenal jo budi basonyo. Dalam silek pun babudi jo. Kok ditapuak dek urang, nyah jo, Pak. Tak ado babaliak-baliak doh. Kecuali urang yang datang dari Palupuah, keturunan siko. Kok ditapuak tu, dek urang ditapuak jo baliak. Tapi budi bahaso adalah pakaian kito, kesayangan kito, keindahan kito. Dan awak pernah mandanga budi bahasa budaya kita. Awak taruihkan tu. Sabananyo, kalau maikuik utusan daripado sejarah Melayu, budi bahaso itu ialah ciptaan masyarakat Minangkabau. Adat mangkudun itu dari Minangkabau. Ha, itulah hakikatnya yang kami lihat di Semenanjung Tanah Melayu. Pidato adalah perkara yang kelima. Urang Minang hebat terdengar pidatonyo. Syahrir lah, Hatta lah, ndak Soekarno je nan pandai doh. Urang awak santiang pidato ko. Dan bilo pidato mempunyai keindahan bahasonyo. Kita tampuanglah. Siapa pidato nan hebat-hebat kini ko, awak bariskan. Ayo, ayo awak ka Negeri Sembilan sakali, basyarah di sinan. Bukanlah carito nan lamo, dalam bahaso nan bisa didanga, dipahami, dan dinikmati. Yang kaanam ialah hal berkait jo alam dan cakrawala. Pantun tadi lah ambo sabuik, ndak payah diulang lai. Yaitu, kito merupakan masyarakat yang pandai mangecek jo alam. Ha. Pendeknyo, kalau dikatokan, digaga bumi jo langik, gugua bintang bataburan. Itu cakap Minang, mantra lamo, kakuekan bahaso urang yang tadahulu. Pai wak kapado pakaro nan ampek, yaitu yang katujuah. Minang juo. Pakaro nan ampek, bumi, aia, api, angin, pakaro nan ampek. Bahaso, bahaso mandaki, bahaso manurun, bahaso malayang, bahaso mandata. Ampek. Datuak Ampek. Datuak Ampek juo. Dan rahasia dalam ampek ko lah, basa nan ampek di balai nan ampek. Jadi, awak masih taringek di awak ko, urang-urang yang bakato, "Di Suroaso, sia?" Indomo. Kalau kito tanyo, "Bandaro di ma?" Inyo di Sungai Tarok. Ditanyo lagi, "Di ma lataknyo urang nan banamo Mangkudun?" Di Sumaniak. "A karajonyo urang nan banamo Datuak Gadang?" Di Batipuah. Ampek tu. Negeri Sembilan maniru balai nan ampek ko dengan undang yang empat. Ado di Negeri Sembilan sampai hari ko. Rajo awak di Negeri Sembilan namonyo Tuan Patuan Basa, Yang Dipertuan Basa, asalnyo Pagaruyuang. Tahun 1773, urang banamo Anak Rajo Malewa pai ka Rembau manjadi rajo di Negeri Sembilan, dijapuik dek urang ampek basa dari Negeri Sembilan. Apo juo lai? Sampai 50 tahun, Sultan dari Minangkabau datang ka Negeri Sembilan. 1864 baru baranti dengan Sultan Radin namonyo. Urang awak juo. Jadi, dengan perkembangan iko, kito sabagai perantau dari tanah Minang, ndak buliah diam, mesti dicari kegemilangan itu semula dan dicari jalan kelompok-kelompok kito mencari kebahagiaan dan kehebatan. Jadi, yang rentas desa ajo, bagus ciek lai. Yang dikatokan tadi, apana wayu, itu dalam udara, dalam angin. Kemudian ado samana wayu, dalam udara juo. Nan katigo ialah apana wayu, dalam udara juo. Udara ko dalam badan kito. Urang saisuak bisa manyeru angin nan ma nan ka diturunkan dari badan awak. Ha, itulah kehebatannyo. Ambo ndak buliah doh labiah detail pado tu, nanti rakan-rakan di siko ilang pituahnyo galok dewannyo. Terus kito pai kepada sebelum Hinduisme, sebelum Buddhisme, apo nan ado di awak? Semangat animisme, semangat orang Minang masa itu kuat. Cukup kuat. Jadi, itulah yang manjadi, bak kato urang, talapak kito. Bilo lah masuak Islam, kito sempurnakan talapak kito lebih hebat lagi. Tetapi, pituah lamo tatap. nan ado. Saketek lai ambo bari. Pendidikan kini ko, bahaso kito di Nusantara duo, bahasa Indonesia, bahasa Melayu. Bahasa Indonesia, bak kato Bung Hatta saisuak samo Syahrir, unggulan pemuda 25, bahasa Melayu. Salapeh tu, kito alun mardeka lai. Urang Minang pai ka Malako bajua ameh. Urang Minang pai ka kawasan di Johor manjadi urang gadang. Malah, anak Rajo Siak urang Minang manjadi sultan di Johor. Bahasanya bahasa Melayu. Lapeh tahun 45, selepas merdeka Indonesia, kito berpolitik. Politik lah mamisahkan kito. Apo buliah buek? Memang itu keadaannyo, yo. Antaro Amerika jo Britain pun jan tuju, sabab pacah, sabab politik. Namun, Amerika jo United Kingdom bersatu di bawah bahasa Inggris. "What we do in the English Channel, we will do in the Atlantic Ocean," ha, kato Roosevelt tempo hari, sabalun baliau maninggal. Bermakna, bahasa Inggris itu dijadikan oleh Amerika dan Inggris sebagai penyatu. Kito ndak ado manggunokan bahasa Indonesia sebagai bahasa penyatu dalam konglomerat ASEAN. Harus kito wujudkan. Ambo gembira kalau bahasa Indonesia jadi bahasa ASEAN. Sabab sabagai bekas Menlu dulu, ambolah yang cubo menjuarakan supaya bahasa Indonesia dan bahasa Melayu dijadikan bahasa ASEAN, supayo kito sanang berurusan. Sabab majoriti adalah urang Melayu dan Indonesia. Ambiak bahaso Jawo, ado juo bahaso Melayu dalam. Ambiak bahaso Sunda, ado juo bahaso Melayu dalam. Ambiak bahaso Minang, apatah lagi. Ha, di siko ambo masuak ciek. Bahaso Minang itu adalah bahaso Melayu kuno, Melayu asal. Ha, tinggal lagi mereka mangaliah vokal e kapado o dan a. Bilo? Baa? Nak kama, Yuang? Kau nak kemano? Sadonyo kito buliah paham. Tapi bilo lah basidang ASEAN cako, "Ladies and gentlemen, this is the time for us to convene the meeting according to the English language." Pada tahun 1987 lai, kito lah mengutarakan maso itu. Pak Harmoko di siko basetuju, bekas Menteri Penerangan. Lah dibawa kepada Pak Harto. Dan selepas beliau mangkat, ndak dapek di awal Pak A jadi itu. Jadi kini ko, bahasa Minang tadi dalam bahasa Melayu, apa? Bahasa Melayu dan bahasa Indonesia mesti dicantum tenaga. Tetapi hari ini, setiap ayat, baik di KL maupun di sini, ado bahasa Inggris. Ha. Di siko misalnyo, permisi, Pak. Permission, Pak. Itu artinya. Kalau di KL, mari kita pergi lunch. Nah, itu di KL. Lunch, makan tengah hari. Ndak ado makan tengah hari lah, lunch. Ha, tu lah. Banyak lagi perkataan-perkataan dalam bahaso awak, dalam perbendaharaan kato kito, ado. Tapi ambiak Inggris. Transmisi, transportasi. Di KL itu tujuh. Baa nak diambiak lah perhubungan, pengangkutan. Ndak amuah, Pak. Jadi, rumusannya ialah kita sendiri di Nusantara bunuh bahasa kita. Kita rejam bahasa kita sendiri. Apo sabab? Kok Mak Man pulang dari seberang laut, ya? Cubo danga nyo mangecek. "I'm not free today." Yo, kecek lagu aja, weh. Betul, awak tu, kau nak bebas hari ko, dah barang bisuak, ya? "Oh, tomorrow I'm not." Lamo-lamo manjadi olahan, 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 olahan. Raso nak gugua cupiang talingo ambo bilo mandanga anak-anak di Padang mangecek. Nak ngecek awak belo. Lah bahaso lain. Ha, begini. Roman hancua, Latin hancua, sabab manghilangkan bahasanya. Ha. Jadi, Xi Jinping, yaitu Presiden Cino kini ko, inyo lah mangatokan kapado Menteri Pelajarannya, "Jangan ubah bahasa Cina kapado bahasa Barat. Teknologi semua mesti dalam bahasa Cina." Ha, lah babunyi ko suruah ko baranti. Indak, yo, tuan-tuan, puan-puan siko, hadirin, sagan nak mangatokan ambo bilo ka baranti. Jadi, lah marunguik ko sinan. Ha, iko lah buliah ambo katokan Pak Maruhun lah. Itu bak kato urang, kok tadanga di talingo, lah bisa dianduakan. Kok tampak di dopan, lah buliah diiyokan. Jadi, ambo ambiaklah isyarat yang babunyi cako. Ambo cubo antian saketek. Sabalun itu, namo awak pun lah barubah. Namo awak lah barubah. Misal kato, Buyuang ndak ado lai. Upiak ndak ado lai. Kini lah Novas, Johnny Carson, David Blanchard. Kalau di Kuala Lumpur tu, Frederick, Frederick. Yo, kok ma urang putiah tu ndak ado? Ruponyo bacando bagindo garo. Sadonyo lah barubah. Ambo banasib baiak, sabab urang gaek manamokan ambo Rais. Namo ambo sabananyo di kampuang dipanggia dek urang Lomoi. Lomoi ko bahaso Cino. Sabab ambo maso kaciak cando Cino. Cando baa lo. Tapi dalam hal yang baitulah perubahan sudah berlaku. Mari kito tanyo. Urang putiah, urang Inggris, urang Perancis, urang UK, urang USA. Lain manuka namonyo ndak? Johnny Stilton, Marilyn Monroe, Errol Flynn. Nah, awak lah batuka. Jadi, bilo namo lah batuka, siko jo KL samo lah tu. Bahaso lah ndak bahaso awak lai, lah bahaso urang. Awak lah sagan mangecek bahaso awak. Luluih lah. Lah luluih. Ka ilia awak lai. Nah, sabab itu, pado patang ko ambo rumus lah, yo. Ambo bangga baraso sabagian dari perjuangan kito mambawa baliak satu era baru. Tapi ko sanang dikecek, tapi nak diubah payah. Sagalo nan ado di dewan ko lah, bapikialah kito. Caro lambek ko, cando baru ko, cando capek ko, cando sederhana. Cari jalan pulang awak baliak. Jadi, kalau dahulu urang bakato, tabangnyo kalilawa, tabangnyo batimpo-timpo. Masuaknyo sakalian tawa, kaluanyo sakalian biso. Awak kalua baliak biso, masuak tawa. Jadi, awak ubek baliak masyarakat kito. Di ma lataknyo saluang, dimainkan baliak. Di ma lataknyo barabeh, dibuek atok baliak. Di ma lataknyo rumah gadang, lah lapuak. Awak global, awak cubo baiki. Tungganainyo ado, mamaknyo ado, anak buahnyo ado. Awak cari jalan baliak. Jadi, kalau dikatokan ambo ko urang Minang, musti adonyo, ado sifatnyo, ado caronyo. Jadi, dengan itu, bak kato urang nan disimpul juo lah taburai, ambo mangatokan, kok padam lah nyo palito, bagalau awak tangah dini. Kok ado langkah kato nan tak kano, dibarilah maaf saikhlas hati. Kalau di Negeri Sembilan ko, padusi ambo nyo tahu pantun ko. Jadi, ambo bilo ambo bapantun ko, nyo jadi ka bawah sajo, sabab lah lamo. Acok bana dikecekan. Kok berdentum di Gunuang Gaek, itulah tando urang mamurun. Bahimpunlah kito anak baranak. Kok tasingguang maso naiak, kok talontuang maso turun, Bagilah ampun banyak-banyak. Itu kato si ulama tu. Kalau kecek awak, kanapa bunyinyo? Kok badantuang di Gunuang Dayuak, barimpunlah awak banyak-banyak. Yang duo tu sajo lah buliah. Kok ado nan tak baiak, barilah ampun banyak-banyak. Caro awak, ya. Ampek karek, tapi urang New Zealand dia anam karek kanyo. Itu kalau ambiak sampai. Hadirin, Tuan Pengerusi, Prof, rakan-rakan baduo. Jadi, kok lamo manunggu ambo cako, ndak salah ambo doh. Sabab tiap kali ambo mancaliak, diangguakkan juo, diangguakkan juo. Jadi lah masuak saparo pintu, tak dapek kalua. Tapi ambo paso jo diri ambo juo. Alah, lalu disampaikan peluang tu kapado rakan-rakan. Mungkin dalam sesi soal jawab, bisa kito urai saketek-saketek bagi kawan-kawan kito mangambil bahagian dalam majlis yang bagini rancak, bagini elok. Tahniah kapado urang kayo. Ha, kok pitih pun ndak ado, tapi budi baso. Dalam keadaan sedemikian, أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.